Þyrla forseta Írans hrapaði í mikilli þoku skammt frá landamærum Írans og Azerbaijan í dag. Björgunarlið er á leið á slysstað en afdrif forsetans eru óljós. Íbúi á Gaza segir ekkert líf þar lengur. Hjálpargögn sem bárust til Gaza flotbryggju voru nánast rifin úr bílunum en sú hjálp dugir skammt. Mótmælendur í Ísrael krefjast kosninga í landinu. Blaklandsleikur milli Íslands og Ísraels var spilaður fyrir luktum dyrum í Kópavogi í dag af öryggisástæðum. Fáni Palestínu hafi verið teiknaður á stéttina fyrir framan íþróttahúsið. Formaður félags fanga gagnrýnir að engin heilbrigðisstarfsmaður sé á bakvakt í fangelsum til að aðstoða fanga sem glíma við að andleg veikindi. Bregðast þurfi við alvarlegum tilvikum sem fyrst. Íbúum í Þorlákshöfn hefur fjölgað hratt undanfarin ár og það stefnir í að leikskóli bæjarins springi utan af sér. Unnið er hörðum höndum að byggingu nýs skóla. Gott kvöld. Þyrla með forseta og utanríkisráðherra Írans innanborðs hrapaði í fjalllendi í norðvestu hluta Írans í dag. Forsetinn, Ebrahim Raisi, var nýkominn úr vígsluathöfn á stíflu í Azerbaijan þegar að þyrlan brotlenti í mikilli þoku í héraðinu austur Azerbaijan í Íran, skammt frá borginni Jófa. Mikil þoka var á slysstað, björgunarfólk var þegar sent af stað en afar slæmt veður hefur gert þeim erfitt fyrir að komast á staðinn. Tvær aðrar þyrlur voru með í för en þær komust heilu og höldnu á leiðarenda. Hallgrímur, liggur eitthvað fyrir hvað er afdrif forsetans eru? Nei, ekki ennþá. Íranska sjónvarpið greindir reyndar frá því núna á sjöunda tímanum að björgunarlið var búið að finna þyrluna en rauði hálmáninn í Íran dró það allt saman til baka bara örskömmu seinna þannig að þetta er allt frekar óljóst en það hefur tekið langan tíma fyrir björgunarlið að komast á staðinn bara skilirinn eru erfið, þarna er mjög fjalllent og svæðið skógi vaxið auk þess sem þokan er bara þéttari ef eitthvað er Það bárust reynda þær fréttir fyrir klukkustund að það hefði náðst samband við einn farþega og einn úr áhöfn þyrlunar sem þá gefur til kynna að það hafi allavega einhver lifað slysið af. En hvort að forsetinn og utanríkisráðherrann séu þar á meðal, það er ekki komið í ljós ennþá. Nú hefur Íran blandast með beinum hætti inn í átökin á Gaza í gegnum stuðning sinn við Hamas-samtökin. Getur þetta haft áhrif á stríðið þar? Ja, Raisi forseti, hann alveg á sömu svona hörðu línu og Khamenei erkiklerkur og það hefur meðalannars hann hefur verið nefndur bara sem arftaki Khameneis. Það því ólíklegt að þetta hafi einhver áhrif á það, en Raisi náttúrulega næst valdamesti maður Íran. Hefur skipulagt fjölda árása sem Íranar hafa gert á Ísrael meðalannars bara mjög stóra eldflaugaárás bara núna í síðasta mánuði. En það hefur hins vegar ekki stöðvað Ísraelsmenn í að halda árásum sínum áfram á Gaza og með þeim afleiðingum sem það hefur haft á íbúana þar. Áður en hjálpargögnum sem komust inn á Gaza í gegnum nýja flotbryggju Bandaríkjahers var dreift, keyrðu skriðdrekar frá Ísraels herum vegina og skutu viðvörunarskotum. Tilgangurinn var að koma í veg fyrir að ráðist yrði á bílana. Einn lést þegar hann varð fyrir slíku skoti að sögn vitnis sem ræddi við að P-fréttastofuna. En þegar bílarnir með hjálpargögn nálguðust kom örvænting fólks í ljós. Kassar með hjálpargögnum voru hreinlega rifnir úr bílunum. Þau 500 tonn sem væntanlega eru á næstu dögum duga þó hvergi til að fullnægja þörf gasabúa fyrir neyðaraðstoð. Í Muvasi flóttamannabúðunum í Khan Yunis í miðju Gaza safnast fólk til að ná í hreint vatn oft eftir að hafa gengið langa leið. Þar hefur fólk takmarkaðan aðgang að vatni, hreinlætisvörum og salerni. Og það er ekkert lát á árásum. 31 var drepinn í árás á þetta hús í Nuseirat flóttamannabúðunum í miðri Gaza. Minnst fjögur börn voru meðal þeirra látnu.
Í Ísrael Benjamin Netanyahu forsætisráðherra undir sífellt meiri þrýstingi. Þúsundir mótmælenda kröfðust afsagnar hans í gærkvöld og að boðaðirði til nýrra kosninga þegar búið væri að semja lausn gíslana sem Hamas tóku í október. Lögreglan sprautaði vatni til að dreifa hópnum og hann tók fjölda af mótmælenda. We need election, we need to change the government. Our prime minister can't be a prime minister anymore. Og samráðherra Netanyahus í ríkisstjórninni skorar á hann að gefa út áætlun stjórnun Gaza að loknu stríði fyrir 8. júní. Aber im Tifchal an ihr bidarkam shel Kana'im. Vetovil את האומה כולה אל תהום, נאלץ לפרוש מהממשלה. Leikur karlalandsliða Íslands og Ísrael í silfurdeildinni í blaki var spilað fyrir luktum dýrum í Dýranesi Kópavogi í dag og öryggisgæsla var mikil. Fáir áhorfendur voru í stúkunni því aðeins aðstandendur leikmanna og fulltrúar Blaksambands Íslands máttu fylgjast með leiknum. Þetta alltaf búið að eiga sér aðdraganda. Þannig að við erum bara búin að vera í samtali við, íþróttayfirvöldin okkar og við ríkislögreglustjóra og fleiri aðila. Þannig að þetta ákvörðun sem að náttúrulega liggur síðan hjá okkur. Hún tekin á okkur og hún byggist náttúrulega því að við berum ábyrgð á leiknum hérna innan hús og sambandi eins og okkar sem hvorki hefur yfir umtalsverðu fjármunum að ráða nema miklu mannafla. Við verðum bara að sníða okkur stakkandi vexti þar og þetta tekið fyrst og fremst út á öryggissjónarmiðum. Íslenska liðið hafði verið hvatt til þess að draga sig úr keppni í stað þess að spila við ísraelska liðið til að mótmæla framgöngu ísraelska hersins á Gaza. Í gær birti fyrrverandi fyrirliði Blak landsliðsins opið bréf til leikmanna liðsins og hvatti þá til þess að mæta ekki til leiks eða grípa til aðgerða að einhverju tagi. Hefði íslenska liðið ekki mætt til leiks hefði það fengið á sig sektir en Grétar segir ekki hafa komið til greina að draga sig úr keppni. Við erum ekki pólitískir stjórnendur í landinu eða á heimsvísu. Það okkar íþrótta pólitík líka, okkar æðstu stjórnvöld þar. Það engin sem hefur vísað í Ísrael úr keppni. Og okkar ákvörðun byggist á okkar að láta okkar íslensku lið spila. Og ég held að við getum ekki valið okkur leiki til að spila eða spila ekki, annað hvort tökum við þátt í móti eða tökum við ekki þátt í móti. Formaður félags fanga segir að huga þurfi mun betur að geðheilbrigði í fangelsunum. Engin bakvakt sé í geðþjónustu við fanga. Hægt sé að nýta krafta félagsins mun betur í sálgæslu. Það skrítið á stað eins og þessum, þar sem er mikið af veikum einstaklingum og fólki sem að með svona andlega veikindi, þunglindi og annars slíkt að það sé ekki engin bakvakt í gangi og þá erum við að tala bæði hjá almennum heilbrigðisstarfsmönnum eins og læknum og hjúkrunarfræðingum og síðan í geðheilbrigðismálum. Það er mjög slæmt. Fangi á Litla-Hrauni svipti sig lífi í klefa sínum í byrjun mánaðar. Hann hafði verið í afplánun á áfangaheimilinu Vernd en var færður aftur á Litla-Hraun í lok apríl. Hann bað í tvígang viðtal við geðheilsuteymið en hafði ekki fengið tíma ennþá. Það hefði verið samt ákveðin tími sem var bara ofseint. Maðurinn átti pantaðan tíma mánudaginn 6. maí og bað síðast aðstoð laugardaginn 4. maí. Hann fannst látinn morguninn eftir. Guðmundur Ingi segir alltaf mikið áfall að vera færður úr opnu úrræði aftur í lokað úrræði eins og í tilfelli þessa fanga. Myndur segja hann hefði þurft að vera á einhvers konar sjálfsvíksvakt? Það er kannski ekki gott að fanga verði sem slíkir séu að taka ákvörðun að menn séu settir í myndavélaklefa. Það er ekki sanngjarnt gagnvart okkar fólki og ekki heldur fangavörðum. Það sé þó ljóst að einhverjir verkferlar hafi brugðist eða þá úrræði vannýtt. Eins og til dæmis að kalla út sérhæft fagfólk eða sjálfboðlega hjá afstöðu til dæmis. Við hefðum allavega hringt í hann strax ef að það hefur verið óskað eftir því. Við erum að taka við svona símtölum frá föngum sjálfum og hérna fangaverðir hafa verið duglegir að hringja í okkur en það var ekki þessu tilfelli. Dómsmálaráðherra sagði á dögunum að erfitt væri að tryggja öryggi fanga við núverandi aðstæður. Hún bindur vonir við að bygging nýs fangelsis verði bóti í máli. Að auki sé verið að leggjast í gagn gera endurskoðun á fangelsismálakerfinu. Nýtt húsnæði mun ekki hafa nein áhrif á geðheilsu manna nema hérna, það sé unnið í innihaldi fangavistar og unnið meira í geðheilbrigðismálum. Geðheilbrigðismálin eru okkar helstu áskoranir í dag.
og eiga eftir að verða á næstu árum og áratugum. Ábúendur á hrauniði Grindavík hafa ekki yfirgefið bæjarfélagið í hálfa mánuð. Þau vilja vera heima ef til rýmingar kemur svo þið geti tekið öll dýrin með sér. Við erum náttúrulega bara bundin hérna þannig að séð. Við erum náttúrulega með skepnur hérna og annað og hesta. Og þorum eiginlega ekki að fara úr plássinu að verði rýming nema að taka með okkur skepnunar. Á bænum Hrauni eru nokkrar kindur, tveir hestar og hundar. Þegar rýmt var í nóvember þurftu hjónin að yfirgefa bæin í snatri og náðu þau þó bara að taka með sér hestana tvo og hundana. Kindurnar urðu eftir. Þau segjast nokkuð brennd eftir þá upplifun og gera allt til að forðast að sama komi fyrir aftur. Mjög svo. Með að hvernig framkoma var og annað, þá erum við mjög brennd á því. Fengum hérna ekki allt og góða meðferð í því, finnst mér. Og hvað orðið langt síðan að þú og þið hafið farið eitthvað út fyrir bæjarmörkin? Það komin sennilega hálfu mánuður eða svo, eitthvað slíðis. Ég hugsa það, við höfum ekkit tekið sjensinn á því að fara hérna, að fá ekki að koma í nattur. Þetta er svolítið sérstök aðstaða við erum í. Já. Mjög, maður svona með varan á sér á nóttunni. Maður að vakna út upp á nóttunni og annað. Hér bara allt klárt til brottfarar? Já, hér bara klárt til brottfarar ef maður þarf að rýma. Þá er bara hensla að gera hann klára allt hann í og það er bara að gert þetta bara hest og síð og þá verður bara, hvað verður bara rýmt. En umhverfið á bænum er líka nokkuð einkennilegt. Þar hafa risið háir varnargarðar. Þeir voru reistir þegar ljóst var að hraunrennsli frá síðasta gosi gæti náð bænum og eru nú fullt kláraðir. Við búum náttúrulega hérna á annarri hæð, við sjáum yfir þetta allt þar skilur við, en jó, þetta er náttúrulega svona aðeins Þetta lokar af hérna túnin og útsýnið og allt þetta, það gerir það. Það náttúrulega engin spurning, þetta er svolítið skert hannig. En við erum einangraðir, maður var náttúrulega suðurstrandavegur í mark hérna bara nánast í túngarðinum hjá manni hérna og annað. Hörður er staðráðin í því að gera gott úr þessum nýju varnargörðum sem nú prýða garðinn. Ég ætla að sá í þetta og rækta þetta upp og annað og gera þetta grænt og fallegt. Langar að setja tré hérna líka en hvort að þau lifa hérna í Grindavík, það er spurning. Færa umhverfi, gera gott úr þessu. Já, gera gott úr þessu. Það þýðir ekkert annað. Og ekkert lát er á landrisi við Svartsengi á Reykjanesskaga og líkur á nýju kvikuhlaupi og eldgosi eru enn taldar miklar. 80 skjálftar hafa mælst síðasta sólarhringin við Sundhnúksgíga sem svipuð skjálftavirkni og hefur verið síðustu daga. Vísindamenn á Veðurstofunni telja líklegt að gos komi upp á svipuðum slóðum og síðast. Franskar öryggisveitir hafa verið sendar til nýju Kalidóníu til að kæfa óeirðir sem þar hafa geisað í tæpa viku og orðið 6 manns að bana. Mótmælendur hafa lokað veginum að flugvelli höfuðborgarinnar en markmið öryggisveitana að endurheimta yfirráði yfir veginum. Óeirðirnar hófust á mánudaginn þegar frönsk stjórnvöld tilkynntu áætlun með að veita þeim sem hafa búið í nýju Kalidóníu í 10 ár atkvæðisrétt í kosningum. Frumbyggjum sem hafa barist fyrir sjálfstæði áratugum saman finnst að gefa aðfluttum of mikið vægi. Nýja Kaledónía frönsk nýlenda skammt norðan Nýja Sjálands og þungamiðja átakanna í höfuðborginni Nomea. Þar hafa reglulega komið upp átök vegna sjálfstæðisbaráttunnar en þetta eru þau stærstu í áratugi. On est dans des structures, donc nos aînés discutent localement. Donc le souhait c'est que ça revienne au calme, bien sûr. Et qu'il y a un message politique fort de la part de l'État français. Kveikt hefur verið í ökutækjum og byggingum og mótmælendur hafa jafnframt lokað 60 km vegi frá borginni að flugvelli eyjunar og hefur ekkert farþegaflug farið völlin síðustu daga. 6 manns hafa látist í þessum óeirðum og lýsti leiðtogi frumbyggja yfir sorg vegna þess. Þá hafa 230 verið handteknir. Útgöngubann hefur verið á næturna undanfarna daga og þá hefur samfélagsmiðlinn TikTok verið bannaður á eyjunni. Frakkar ákváðu að senda 1000 manna öryggisveit til nýju Kaledóníu. Je vais pas vous dire que la circulation peut être rétablie parce que nous n'en sommes pas là. Il y a beaucoup de déchets qui traînent encore, il y a une quarantaine de barrages pour lesquels l'enlèvement des déchets n'a pas été réalisé. Í dag hófu öryggisveitirnar að ryðja burt hindrunum af veginum, aðallega brunnum bílum, málmi og tré. Ekki ljóst hvenær næst að opna veginn aftur.
Það stefnir í að leikskólinn í Þorlákshöfn springi utan af sér vegna mikillar fjölgunar í bænum undan farin ár. Ráðist hefur verið í byggingu nýs leikskóla og húsnæðis uppbygging er hröð. Það er sem sagt hérna sem að nýr leikskóli mun rísa. Já, hér eru byrjaðar á söklum á nýr leikskóla sem á að vera tilbúin haustið 2025. Börn í leikskólanum núna eru 143 og miðað við að taka inn 18 mánaða börn. Miðað við 18 mánaða aldur. Síðustu fjör ár er væntanlega búin að fjölga ykkur 40-50 börn í leikskólanum. Þetta er mikil fjölgun á stuttum tíma. Fyrir 25 árum voru börn á leikskólanum Bergheimum í Þorlákshöfn aðeins 70. Síðustu 4-6 árin er íbúafjölgun í alveg sem búin að vera mitt 7-8% nánast upp á hvert ár. Og fólki sem eru að flytja til okkar er að staðistum hluta fólk með börn á leikskóla og grunnskólaaldri. Það er því fyrir séð að leikskólinn sprengi utan af sér fyrir en síðar, þó enn séu engir biðlistar. Tveimur húsum hefur verið bætt við leikskólan undanfarin 2 ár til að þreyja þorran þar til nýi leikskólinn rís. Þegar nýr leikskóli verið tilbúin til notkunar þá er ljóst að við verðum með töluvert umframpláss að leikskóla. Við erum svona svolítið að vinna okkur í hæginn fram í tíman. Lenda ekki undir boltanum, heldur að vera svona aðeins á undan. Atvinnu uppbygging í Þorlákshöfn hefur líka verið mikil undanfarin ár og bærinn stækkar hratt. Grindvíkingum hefur verið boðin forgangur að lóðum í nýju hverfi með skilyrði búsetu. Meðal annars hafa þeir sömu aðgangu að þjónustu í Ölfusinu eins og aðrir íbúar. Bæði hvort sem það grunnskóli, leikskóli eða þjónustu við eldri borgara. Á nýja leikskólanum verða 4 deildir fyrir 80 börn. Þó verður rými fyrir 6 deildir, 120 börn. Og verður þetta tilbúið í tíma? Já, ég hef enga aðra væntingar en það að þetta verður tilbúið. Vormót skáta á Hvaleyrarvatni stendur nú sem hæst. Þar koma saman tugir skáta á ýmsum aldri, en þar líka Gunnhildur Kjerúr Birgisdóttir, fréttamaður. Gunnhildur, hvað að vera hjá skátunum núna? Ég er mikið fjör, það eru tjaldbúðir, það er danspartí og búið að kveikja varðeld og hér er Sóley Erla, yngsti skátinn með mér hérna. En Kristján, þú getur kannski sagt mér, hvað hafið þið verið mörg hérna helgina? Herri, við erum 135 manns á sæðinu hérna núna. Og hafið verið alla helgina? Herri, já, þú mátti byrja hérna fjör á föstudaginn og verður hérna þang til að hátíðin á morgun. Og hvernig hefur gengið? Það er gengið alveg ótrúlega vel. Veðrið er kannski ekki alveg að spila með okkur akkurat núna, en það er samt búið að vera bara mjög gaman og gengið vel. Hvert er svona tilefni mótsins? Herru, þetta er svona góð leið til að byrja sumarið, fyrsta útilegan og af mörgum í sumar. Ekkert mál að vera í útilegu í þessu veðurfari? Nei, það er bara að passa upp á stöðin á tjöldunum og klæða sig vel. Skátarnir allir vanir. Já. Krakkar, getið þið sagt mér aðeins hvað í gangi hérna fyrir aftan ykkur? Þetta er sem sagt tjaldbúðunar og hérna klífugrindin sem þau eru að hanga eru súrreiningar sem að krakkarnir gerðu sjálfir með bara böndum og trjám eða prikum. Já. Og þeir eru bara að skemmta sér núna. Já, svona eins og það er rosa mikið alltaf eitthvað svona bara að dansa saman og Já, svo er allt svona keppni og einhverjum er flottist tjaldbúðuna, þannig það er mikill metnaði satt fyrir þetta. En segið mér, hvað er svona skemmtilegasta sem þið hafið gert helgina? Við fórum í gær og löbbið við einhverja 20 kilometra, við fórum 6 saman og það var ógislega gaman, bara svona andlega losandi. Já, og við fórum líka öll saman sund, rekkaskáðnir og svo fórum við sem sagt allir saman í skála og fórum og borðum kandifloss, popp, pulsur, krap og bara hafa gaman, sko. Kannski ein spurning, hvers vegna eru við í skátunum? Ég er í skátunum út af því að ég finn svona að þú stegir skátunum þau eru öll úti, við erum alltaf úti, við erum að hafa gaman saman og það er einhvern veginn svona, ég finn að mér er rosa gott að vera í náttúrunni og þegar í náttúrunni þá fæ ég svona eins og róin bara tekur yfir og það einhvern veginn svona eins og sálfræði og svona smá einangrun frá borgar áreitinu. Takk fyrir þetta, ég ætla að sleppa ykkur og leifa ykkur að hlaupa í partíð, við segjum eins og lokið hérna af skátamóti. Takk
Og þá að sjá hvernig við erum á skáta og okkur hinn stíf austanátt með úrkomi í öllum landshlutum en það dregur mesta hvassviðrinu síðust á landinu í kvöld. Gular viðvaranir verða í gildi í kvöld og nótt vegna vindsunnan til en fríðarveðurs á fjallvegum norðanheiða. Skaplegra veður á morgun í sunnan 5-13 metrum. Það verður viðlóðandi rigning suðaustanlands og norðan til á vestfjörðum. Annars staðar ætti að byrta til. Hrafn Guðmundsson viðurfræðingur kvöldsins fyrir nánar yfir þetta þegar Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson hefur sagt okkur í íþróttafréttir. Daniel Ingi Egilsson tvíbætti í dag 30 ára gamalt Íslandsmet Jóns Arnars Magnússonar í langstökki. Daniel tryggði sér leið keppnisrétt á EM í frjálsíþróttum og þokast nær Ólympíusæti. 16 liða úrslitunum í bikarkeppni kvenna í fótbolta líkur í kvöld. Við förum yfir það helsta úr loka umferð ensku úrvalsdeildarinnar í fótbolta frá því í dag. Og svo það blak, Formúla 1 og sitthvað fleira í íþróttum hér að loknum fréttum. Fyrst helstu að tríði fréttana. Þyrla forseta Írans hrapaði mikill í þoku skammt frá landamærum Írans og Azerbaijan í dag. Björgunarlið á leið á slysstað en afdrif forsetans eru óljós. Íbú á Gaza segir ekkert líf þar lengur hjálpargögn sem bárust til Gaza flotbryggju voru nánast rífin úr bílunum en sú hjálp dugir skammt. Mótmælendur í Ísrael krefjast kosninga í landinu. Blaklandsleikur Íslands og Ísraels var spilað fyrir luktum dýrum í Kópavogi í dag af öryggisástæðum. Fáni Palestína hafi verið teiknaður á stéttina fyrir framan íþróttahúsið. Formaður félags fanga gagnrýnir að enginn heilbrigðis starfsmaður sé á bakvakt í fangelsum til að aðstoða fanga sem glíma við andleg veikindi. Bregðast þurfi við alvarlegum tilvikum sem fyrst. Íbúum í Þorlákshöfn hefur fjölgað hratt undanfarin ár og það stefnir í að leikskóli bæjarins sprengi utan af sér. Unnið er hörðum höndum að byggingu nýju skóla. Og næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og svo minnum við á að og það sem við vitið að vefurinn uppfærir allan sólarhringinn með nýjum fréttum á íslensku, ensku og pólsku en þessum fréttatíma lokið og verið í sæl. Sko, mér finnst sjómennska svo opbáslega skemmtileg. Ég hefði nátti ekki verið á sjóhöllins í árun ef ég hefði þótt gaman að vinna því. Landinn heilsar upp á skemmtilegt fólk allt land sem fæst við áhugaverða hluti. Minn skaldskapur gerir bara mjög mikið í málinu. Það náttúrulega þessi dásamlega íslenska sem maður leggur manni þau efni upp í hendurnar, sko. Pétur Gunnarsson, lofsöngur til augnabliksins. Heimildamyndum rithöfundinn Pétur Gunnarsson. Trumbo, svartilistinn í Hollywood.